Governu planeia ona atu halo konstrusaun estrada iha Bidau Senggol ho pista rua. Ministru Obras Públikas Samuel Marçal hateten, estrada Bidau Senggol ne'e halo pista rua, hahú husi Bidau Santana to'o ponte Hospital Nasionál Guido Valadares. Portantu, planu konstrusaun ida-ne'e hahú uluk ho bee-dalan husi Kuluhun to'o tasi ibun Bidau Santana. Nune'e labele fó impaktu bainhira projetu konstrusaun ba estrada ne'e hahú. Ba ita hotu haree, mós tiha ona, tanba ida ne'ebá mós mota boot ida mai husi leten ne'ebá dala ruma imi sei imi dili oan karik, imi hatene dehan dala ruma tinan-tinan bee sempre sobu iha parte Bidau nian, imi hatene. Tanba ne'e maka agora karik imi liu husi ne'ebá, tau hela fó, hela fatuk, komesa hahú, hadi'a tiha lai ita-nia valeta, ita-nia hadi'a, depois mak halo ita, se hadi'a estrada ne'ebá, dala ruma ita atu halo hanesan two way, para iha ne'ebá, bele ita mós tráfiku iha parte nian, mós ba ospitál. Antes ne'e, governu liuhusi SEATOU halo eviksaun obrigatóriu ba negosiante sira iha fatin refere, tanba fatin ne'e Estadu nian. Atividade eviksaun ne'e realiza bazeia ba Dekretu-Lei númeru 33/2008, kona-ba ijiene orden públika. Enkuantu Dekretu-Lei númeru 2/2017, kona-ba sistema resíduu sólidu urbana. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.